What has your so-called uncle ever accomplished without your dad? Fans react as Davido continue to drag his cousin for planning to contest against his uncle. Hey, my correct people, this matter don wear buba and wrapper, e don carry gele for head o. Hey, no be the way we dey think this matter, no be so e be again o. Right now, Davido sef don give the reason wey e make am e no gree leave this e cousin for waist. But before I go dey give una updates and wetin dey shele for this matter, I go first throway salute for all of una. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime wey I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, this matter don enter another lane o. Davido don dey make us understand say the main reason wey e make e no gree leave this e cousin for waist when e dey plan to contest against e uncle wey dem dey call Ademola Adeleke, na because say e get some interview wey e do and some articles wey e write, e come mention e mama, e mama wey e born am, wey dem dey call Vero, when e don late, e mention e name join am for the way wey e wey be Davido e no like. My correct people, e say na the thing na im spark e brain. Upon say e give us reason wetin make am e no gree leave this man for waist. People no wan hear at all at all. E say Davido, e too do. Enough is enough. According to Davido, the thing wey e write wey e spark e brain, wetin this e cousin talk for e mama body, e come talk say, "Worst of all this, really doing all this from the house my father gave you, audacity, disrespect me. Hey, I don't care. But my father, my mother, never, Dele. I will stress you. You will go meet, we go meet for feed. Dele, Mr. Fake Intellectual, you really dare to cross that line. You dare include my mom wey e don kpai in your lies about me. My mom that fed you and literally clothes you. Sorry. Hey, hey. It is a shame. I promise to expose your ungrateful betraying yansh to the whole Osun human being. God, abeg o. Hey, hey. Because of your ambition, you have your people write about me, which I don't care. But to include my mama wey e don kpai, the same woman that raised you. Okay now, Dele, God will reward you. The truth dey pain you that much has to go that low to mention your auntie Vero that care for you well. I don open my craze for you this year." My correct people, this na the thing wey Davido say na im make am charge, na im make am e no gree leave this e cousin for waist. According to the news, the way dem take drop am for us, dem come talk say in the post shared on the microblogging platform, Davido said it amazed him that his cousin, who struggled to graduate with his second class lower in the university, is parading himself as an intellectual personality. Davido added his cousin, who has not succeeded in building anything for himself, want to be governor of Osun State, calling the citizens to be aware. But according to this Davido cousin, im talk say there is no way wey e take take man touch Davido mama. Say Davido na person wey be say just like clout chase, say e just want make people notice am. E wan use im wey be the cousin, e wan take am clout chase. Davido tweet spark mixed reaction online while some question what his own uncle wey dem dey call Ademola Adeleke has achieved other than urge him to allow the contestant to run their race. You wey e be say you dey drag this your cousin now say e never achieve anything for life. Even the house wey e dey stay, na your papa na im build am for am. E no get anything, anything. E come dey claim personality and intellectual for here. But this your uncle wey dem dey call Ademola, wey you carry matter for head like gala so, wetin him sef don achieve for life without say no be your papa, no be him back am up? That na the question wey a lot of people wey dem dey ask Davido right now, say the dragging wey e dey drag this him uncle, abi this him cousin, it is too much. Make e loose hand for him waist small. Then somebody come write say, come talk say, "Bros, it has nothing to do with grade. Abeg, allow them to run their race." Another one come talk say, "The last slide Nothing make me confirm say e pain Davido well well. Another one come say, I swear I can feel the pain e swear Davido. What has your uncle at his age ever accomplished alone without your dad? Don't throw stone in glass house. Another one come say, Davido no well. So na the dancing man good for the position. Na youth be the major problem for Nigeria. Imagine who you wrote those cap for. Now, because he want to contest, you want to paint him black for your own selfish interest. Na una family wan scatter Osun State. Another one come talk say, I slam Davido's uncle, Senator Ademola Adeleke, and friends on being clueless about what politics entail. Then another person come still talk, my correct people, come talk say, when person don dey throway cloth, e don dey waka for street, e no know say sef e head abi e brain don comot finish. You graduated with 2.1, which we all know how you get through. Please don't bring your family counterproofs to the public. That Osun State is in that condition today is all because of your family. So never you curse whom God has not cursed, because you and your so-called uncle are not saints. Is it because no one questioned you for the sudden kpai of your crew members when you were busy buying luxury cars and houses? Just use your tongue and count your teeth. Davido, be warned. Hey, hey. My correct people, people don come for Davido this time around because e be like say Davido don go wake the sleeping dog. Many people now dey ask am say, na because say all your crew member wey dey follow you when e dey kpai up and down every year, and so you dey lavish money, dey buy different cars, dey build different different houses. Na because say dem no drag you, make dem ask you wetin be the source of your wealth. Na im make you come dey tear mouth for here. So make you leave this guy alone. They say who God never curse, no man go fit curse am. My correct people, upon say Davido talk say na because say this guy, this him cousin, take mouth touch him mama when he don kpai. People no wan hear at all, at all. Dem talk say na because Davido dey try to take that one cover face. Say the main thing wey e make Davido no wan leave this him cousin for waist na because e see say na person wey im get money pass and wey e be say e go fit follow am make wahala, e no get voice. So my correct people, I wan make una chook mouth for this matter, the way wey these things dey go now. I dey believe say some family issues dey inside this matter, which I think they suppose settle am for inside their house. But the big question now wey people dey ask be say, na this same Davido na im dey come out every time, dey make everybody dey understand say the secret behind his success na because we rise by lifting others. So wetin that we rise by lifting others, why e come end for your cousin body now when e be say e just dey try to rise, to start life, just dey try to accomplish his dream? You say laye laye, e no go work. Say na the person where rain dey fall, na so rain go dey fall for the same place. E no fit fall for another place. And this your uncle again, shebi e get him own children, e get him own pikins dem. How come dem never chook mouth for this matter? Dem no hear their voice. Na only Davido, na him dey drag this man back and front. Meanwhile, dem say the sky is big enough for every bird to fly. So my correct people, I wan make una chook mouth for this matter. How una see am, how una think am? Somebody still need to advise this Davido, because I know say sometimes e dey pain, especially your loved ones, when people go give am mouth, dem talk say this man, this him cousin, e talk go him mama side. But people say the way Davido dey take the thing too far now, Davido just dey use that one dey cover face. Dem no sure say na that one. Na just because say this in particular cousin no too get money for inside the family the way wey the rest get am. Na im make Davido take advantage of that one, dey drag am left and right like I pass my neighbor. My people, I go leave una for here. If update still dey this matter, I go still come drop am for una. Make una sef chook mouth for this matter. Make una talk am how una see am, how una think am. Whether Davido don dey do too much. I go see una very soon for my next video wey no go too take from now. Abeg, if e be say today na your first time when you dey come across my channel and you like my video and you never subscribe, abeg, make you no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime when I throw away ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers, God will bless una for me, yanfu yanfu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.